No entraron pronto por mí para ver quién más llega, pero se me durmió el gallo desde la madrugada. Era ese hombre del día, su misión era agarrarme. Soy más agudo que un gato, eso pude comprobarles. Cuando ellos van, yo ya vengo, también yo fui comandante. ¡Vamos, vamos! Y había que ser diciendo bien mexicano, raza. Al ver que nadie llegó, dieron la orden para entrar. Cuando tumbaron las puertas y el general espadas, les coloqué unas granadas en una forma especial. Todo fue una confusión por aquellas explosiones. La clase se encendió en llamas, parecía de día y de noche. Para ese entonces yo andaba en el salitre, señores. No crean que es la primera vez que me desvelo en su cara. Me escapé de esa fin de correr con hay otras jaulas. Los espero por la sierra, soy el gato del Chihuahua.